Her depremde yani gerçekten bu acı bir olayı her defasında yaşıyoruz. Evet. Dolayısıyla hani şu bir gerçek, yani baktığımızda yıkımlara gerçekten hani binaların ya da yapıların insanları öldürdüğünü görüyoruz. Nedeni de çünkü yapıların çoğu depreme dayanıksız bir yapı şeklinde gördüğünüz Kerpiç gibi. evlerden bahsettik Aynen zaten. kerpiç evler, çünkü yığma yapı bunların hepsi. Taşıyıcı kolon sistemleri, kilit sistemleri olmadığı için hani çok katlı değil, fakat binalar bu şekilde, yani yapılar bu şekilde kolaylık. O yapının altında kaldığınız zaman da can kaybı riski fazla. Tabii ki, yani ki bunlar bir de yani yığınla bir toprak gibi davranıyor. Yani betonlar gibi hani blok şekilde kalmayabilirsiniz yani bunun altında. Evet. Sanki toprak üstüne yığılmış gibi İçi duruyor. altında kalmış gibi. Aynen. Baksanıza kocaman taşıyıcı o ağaç yapılar bile kırılmış ortalarından. Dolayısıyla bu bölge aslında depremle tanışık bir bölge. Yani buraya baktığımızda 1930 yılında 7 Mayıs 1930 yılında 7.6 büyüklüğünde burada bir deprem var. Ve burada da yaklaşık 90 sene önce 2500'e yakın vatandaşımız hayatını kaybetmiş bu bölgede. Yani İran kesiminde de olabilir bu. Yani 1900 yılından günümüze baktığımızda 100'e yakın büyük deprem var 4'ün üstünde bu bölgede. Evet. Ama bu şunu gösteriyor bize. Hala ders almadığımızı gösteriyor. Yani yapılar hala bugün de 30 yıl, 20 yıl, 90 yıl önce neyse aynı yapıda. Örneğin 1939 depremi Türkiye'nin yaşadığı en büyük deprem. En çok kaybı verdiğimiz deprem. Orada da yapılar bu şekilde olduğu için çok sayıda kayıp verdik. Dolayısıyla şunu bizim bilmemiz gerekiyor. Depremin olduğu bölgelerde, yani depremin çok sık yaşandığı bölgelerde, büyük deprem fay hatlarının bulunduğu bölgelerde yapılar mutlaka sağlam bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani bu 2 katlı olabilir ama sağlam bir yapı olması gerekiyor. Yığma yapıların her zaman en küçük depremde bile yıkılma olasılığı çok yüksek. Aslında burada hemen şunu sormak istiyorum. Yine konuklarımız olacak. Ben hemen bir virgül koyayım dilerseniz. Ben yeni konumuzu da tanıtmak istiyorum sevgili seyircilerimize. Bülent Hocam'la devam edeceğiz. Bir yandan da deprem uzmanı Sayın Şerif Barış konuğumuz olacak. Sayın Barış, öncelikle size de merhabalar diyorum. Yayınımıza katıldığınız için hemen yayınımızın başında size teşekkür etmek istiyorum. Bülent Hoca'yla biraz devam edelim. Bir virgül koyup tekrar size döneceğim. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Şimdi hocam dediniz ki küçük depremlerde bile, büyüklüğü küçük olan daha doğrusu çok şiddetli olmayan diyelim depremlerde bile bu yapılar etkilenebiliyor. Şimdi 5,9 büyüklüğünde İran'da bir deprem yaşandı. Biz hissettik ve sonrasında artçı sarsıntılar yaşandı ki yaptığımız bağlantılarda da sarsıntılar devam ediyor dedi arkadaşlar. Şimdi 4.1 ve 4.6 büyüklüğünde artçı şoklar yaşandı ana şokun ardından. Evet. Bunlar da yine o kerpiç evleri hasar almasa dahi yıkma etkisi gösterir mi? Tabii şöyle, zaten ana şokta belirli bir zayıflık noktası oluşturan binalar, yani 4'lük bir depremde, 4,5'lük bir depremde de yıkılabilir. Yani dolayısıyla vatandaşların yine dikkatli olması, yani yapılan içine girmemesi gerekiyor. Çünkü bizim için bu ilk 24 saat çok önemli. Yani burada artçılar hem sık gelecektir hem de büyüklükleri ana şoka yakın olabilecektir. Dolayısıyla bu binalara girilmemesini de yine öneriyoruz. Ama tabii kış şartları bir şekilde oraya acil yardımın gidip çadırların kurulup insanları bir şekilde güvenilir bir ortama alınması gerekiyor. Ki bu yapılacaktır otorite tarafından. Çünkü baktığınızda ortam kış, soğuk hava, insanları en kısa sürede güvenli alanlara taşımak gerekiyor. Çünkü binalar gerçekten şu anda hiç içine girilemeyecek durumda. Yani sağlam bir binanız olsa bile girmeyin. Çünkü bu ilk 24 saat çok önemlidir. İlk 48 saat çok önemlidir. Çünkü bunlar depremlerin, artçıların hızlı bir şekilde devam ettiğini gösterecektir bize. Hala oluyor. Mesela bu baktığımızda 5.8'lik deprem bizim Manisa'da yaşadığımız o Akhisar'daki 5.8 depremle aynı. Evet. Ama yıkım şiddetleri farklı. Etki, evet. Şiddet farklı. Şiddet biz nedir? Yıkıcılık etkisidir. Yani şimdi şiddetle büyüklük farklı şeyler. Onu bir ayırt edelim. Kesinlikle farklı şeyler. Birisi ailesel ölçü bilgisi, matematiksel ifadelere dayanır. Kimdir bu? Büyüklük değeridir. Bunu nerede olursa olsun ölçerseniz hep aynı değer elde edersiniz. Ama şiddet farklıdır. Ama Manisa'daki depremle bu Van'da hissedilen depremin şiddetleri farklı mı? Onu mu anlamadım? Şimdi teorik olarak aynıdır aslında. Yani şiddetlerini hesaplayacak olursanız büyüklüklerinden aynı şey çıkar. Ama
şiddet dediğimiz olay yıkıcılık etkisidir. Burada daha çok şiddetli hissedilmiştir deprem. Daha çok bina yıkılmıştır. İnsan ölümleri yaşanmıştır. Ama Manisa'da yaşanmamıştır. Buradaki diyelim Manisa'daki şiddet değeri 5.8'lik depremin şiddeti 6-7 ise burası 8-9'a gelmiş yani şu anda baktığınızda çok fazla yıkmış. Çünkü binalar aynı standartta değil. Yıkıcılık etkisi daha fazla. Ama hesapsal olarak baktığımızda aynı çıkmasına rağmen bina yapıları farklı olduğu için bunlar yani Başkale tarafında Doğu Anadolu'da daha çok hissedilmiş, daha çok yıkıma neden olmuş. Gösterdiği etki noktasında öyle zannediyorum ki derinlik de önemli değil mi hocam? Tabii kesinlikle. Burada yani çünkü merkez üssü İran dedik yaklaşık 5 kilometre derinlikte 5 kilometre, 6 kilometre civarında. Söz ediliyor. Çünkü sığ deprem olunca şiddeti de yıkıcılık etkisi de artıyor. Yani büyüklükleri değişmez. Bakın büyüklükler her zaman yani bu deprem 30 kilometre derinlikte de olsa büyüklük aynıdır. Yani nerede olursanız olun ölçün aynı değer. Ama deprem sığlaştıkça, yüzeye yakın oldukça odak noktası, kırılma noktası yıkıcılık etkisi daha fazla oluyor. Yani yüzeye yakın olduğu için enerjinin büyük bir kısmı yüzeyde tahribat yaratıyor. Dolayısıyla da gerçi baktığınızda hani Manisa'daki deprem de hemen hemen aynı büyüklükteydi. Eylül ayındaki İstanbul depremi de, evet. Silivri depremi de aynı büyüklükte bir deprem. 5.8. Bunlar orta ölçekli diyoruz. Orta büyüklükte depremler. Yani normalde biz aslında bu büyüklükteki depremlerin yıkım yapmasını pek beklemeyiz. Ama tabii binalar çok önemli burada. Binanın sağlam olursa bu depremlere dayanmanız gerekiyor. Ama binalar çürükse evet. En ufak sarsında yıkılma olasılığı var. Bülent Hocam size devam edeceğiz. Az önce de ifade ettik. Değerli bir konuğumuz daha var. Kendisinin de görüşlerini almak isteriz. Deprem uzmanı Sayın Şerif Barış. Sayın Barış, evet maalesef kötü bir hadise yaşadık bugün itibariyle. Merkez üssü İran'ın Hor kenti ama biz de etkilendik. Van'ın Başkale ilçesi ve köyleri de özellikle Özpınar köyü etkilendi. Can kayıplarımız var. 8 kişi yaşamını yitirdi maalesef. Yaralılarımızın tedavisi devam ediyor. Şimdi sınırlarımızın dışında yaşanan bir deprem ama biz de oldukça yoğun bir şekilde hissettik. Sonuçları itibariyle de siz neler söylemek istersiniz? Yani öncelikle tabii ben ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bülent Hocama da merhaba diyorum. Size de iyi yayınlar. Şimdi Bülent Hoca'nın da anlattığının üzerine söyleyecek birçok şey var aslında. Hep yıllardır biz ilk depremleri tabii Kandilli Hastanesi'ndeyken 92 Erzincan depreminden beri yaşarken Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu söylemiştik. Sadece Türkiye değil, Alp Himalaya dağ kuşağı arasında yer alan ülkeler yani İtalya'dan tutun Romanya, işte Türkiye, İran, Pakistan, Afganistan dünyanın en tehlikeli deprem kuşağı üzerinde. Ve bu bölgenin deprem tehlike haritasına bakıldığında bu bölgede Türkiye'nin birçok yeri de koyu kırmızı yani geçmiş dönemde binlerce yıldır çok büyük depremler olmuş. İnsanlar buralarda canlarını vermiş ve bu bölgeler ileride büyük depremlerin, yıkıcı depremlerin olacağını da gösteren coğrafya. Dolayısıyla buna uygun yapılması lazım. Buna uygun toplumsal davranış oluşturmamız, toplum bilinci oluşturmamız lazım. Yıllardır hep aynı şeyi söylüyoruz. Depreme dayanıklı yapı sizi korur ama depreme dayanıklı yapının içerisinde doğru davranmayı bilmiyorsanız, nasıl hareket edeceğinizi, eşyalarınızı sabitlemiyorsanız, iletişim için belirli bir çaba göstermiyorsanız, belli kurallar var, belli koşullar var. Bunlara uymuyorsanız maalesef depremlerden etkilenirsiniz. Biz dünyada depremleri önceden bilemiyoruz. Dünyada depremleri önceden haber veren bir teknoloji yok. O halde yıllardır söylediğimiz şeyi yapmamız lazım. Evet, bizim depreme hazırlıklı olmamız lazım. Depreme hazırlık depremi durdurmayacak. Depreme hazırlık can ve mal kayıplarını aza indirecek, sakatlıkları azaltacak, yaralanmaları azaltacak. Bakın 26 Eylül'den beri televizyonların yoğun gündeminde deprem var. Ve yaklaşık 3,5-4 aydır biz sürekli önlem alın diyoruz. Ama maalesef insanlar evlerinde, iş yerlerinde bu konuda hiçbir adım atmıyorlar. Atılan adımlar yetersiz. Çünkü yarın depremin nerede olacağı, ne zaman olacağı kesinlikle belli değil. İşte dün Konya'da 4,5 büyüklüğünde deprem oldu biliyorsunuz. Tehlikesiz gibi görünüyor ama hayır. Bu Başkale'ye 55 kilometre uzakta, Van'a 100 kilometre uzakta bir deprem olmasına rağmen muhtemelen ivmesi nedeniyle ve tabii ki yapı kalitesi nedeniyle maalesef 8 tane vatandaşımızı, kardeşimizi kaybettik. Bunların acıları hepimizin acıları. Biz bu acıları yaşamamak için
Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Onun için bir deprem hazırlık planımız olması lazım. Sadece devletin değil, AFAD'ın değil. Bakın, her insanın evinde, her kurumun iş yerinde, her sanayicinin mutlaka buna ağırlık vermesi lazım. Sanayicilerin kendi iş yerlerinde, büyük firmaların kendi personeline eğitim aldırmaları lazım. Bakın, ben 4 aydır bunu söylüyorum. İnanın, bir elin parmaklarının sayısı kadar bile firma bu konuda bir adım atmış değil. Benim bildiklerimi söylüyorum tabii ki. Dolayısıyla bunun bir kentsel dönüşümle beraber bir toplumsal eğitim seferberliği yapmak zorundayız. Bizim toplumun her kesimlerini eğitmek zorundayız. İlkokulda afet deprem eğitimleri var. Müfredatlarında var ama ortaokul, liselerde yok. Üniversitelerde yok. O yüzden hem halkın, sizlerin kanalıyla, televizyonlarla görsel olarak bunlara eğitmemiz lazım. Ve inanın, bu önlemler harcanacak çok az paralar, çok az emek ve çok az zamanla hayat kurtaracak tedbirler. Tabii ki bu binalar için söylemiyorum ben. Dolayısıyla bizim bir artık zaman kaybetmeden bir seferberlik, eğitim seferberliği yapmamız lazım. Bunlar basit önlemler. Bizler elimizden geldiğince bu konuda bilgi yaymaya çalışıyoruz. Lütfen insanlar bizlerden, AFAD'dan, Kandilli Hastanesi'nden, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi, AKOM gibi belediyelerden mutlaka destek alsınlar, yardım alsınlar. Biz bunları gösterelim ve bunu bir artık son bir başlangıç olarak kabul edelim. Çünkü maalesef Türkiye'de depremler olmaya devam edecek ve biz bu canları kaybetmek istemiyoruz. Evet, depremlerle yaşamaya alışmamız gerektiğini vurgulayan değerlendirmeniz oldu. Sayın Barış, devam edeceğiz. Tabii ki sizinle de sohbetimize, konuklarımızla sohbetimize de devam edeceğiz sevgili seyirciler, ama tabii ki merkez üssü İran'daydı depremin. Şimdi merkez üssüne bir gidelim, İran'a bir gidelim. Oradaki son durumu alalım, bakalım güncellenen bilgiler var mı İran'la ilgili olarak? Muhabirimiz Fatih Sabuncu orada. İran nasıl etkilendi bu depremden? Yıkım, can kaybı bilgisi var mı Fatih? Nedir senin aktaracakların? Can kaybıyla ilgili hala bir resmi açıklama gelmedi ama yaralı sayısında bir artış var. 36 kişinin yaralandığı ifade ediliyor. 43 köy ve kasabanın etkilendiği, daha doğrusu hasar aldığını belirtmiştik. Hoy kentinden 30 kilometre uzakta. Dolayısıyla bulunduğu bölge biraz daha kırsal alan, yani köylerin ve kasabaların olduğu bir bölge. Bu aslında şehir merkezinde olmaması sebebiyle kayıpları azaltacak bir durum. Ama tabii ki yine verdiği hasarla birlikte insanlara önemli bir etkisi oldu. Dediğimiz gibi 36 kişi yaralandığı açıklandı. Son rakamlar bunlar. Ama hala ölümlerle ilgili bir açıklama yok. Yani bir ölüm gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Bununla ilgili bilgiler önümüzdeki saatlerde daha da netleşecektir. Hoy kentine 30 kilometre uzakta dedik. İran 5.7 şiddetinde olduğunu duyurdu. Bunu da belirtelim. Ve yerin 4.7 kilometre altında gerçekleştiği ifade ediliyor. Türkiye sınırına yakın bir bölgede gerçekleşti. Daha çok İran tarafından kırsal alanları etkiledi diyelim. Söz tekrar size bırakalım. Evet, İran'daki son durumda işte bu şekilde. Aslında rakamsal anlamda çok net açıklamalarda gelmiş değil İranlı yetkililerden sevgili seyirciler. Önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki saatlerde de bilgiler güncellendikçe tabii ki İran'dan da son notları paylaşacağız sizlerle. Şimdi devam edeceğiz. Stüdyo konuğumuzla devam edeceğiz. Doçent Doktor Bülent Kaypak, Ankara Üniversitesi Deprem Araştırmaları ve Uygulamaları Merkezi Müdürü, Jeofizik Mühendisi öğretim üyesi. Evet. Hocam, şimdi az önce bahsettik hem ana şok hem artı şoklardan ve onun getirdiği etkilerden, işte büyüklük, şiddet arasındaki fark nedir ondan bahsettik ama Şerif Hocam özellikle önemli bir noktaya